Hei, kamu batuk. Jangan batuk sembarangan. Tahukah kamu, batuk sembarangan sangatlah berbahaya. Kamu bisa saja menularkan penyakit ke orang sekitar. Penyakit menular karena virus dan bakteri seperti flu, tuberkulosis, bronkitis, pneumonia, dan COVID-19. Selain dari penularan dari virus dan bakteri, berikut yang bisa menyebabkan batuk: penyakit paru obstruktif kronik atau PPOK, asma, alergi, rokok, dan asap SO2. Biarkan saya jelaskan. Batuk merupakan reaksi otomatis tubuh terhadap iritasi tenggorokan yang disebabkan asap, debu, makanan, dan menjadi pertahanan tubuh untuk membersihkan saluran pernapasan atas. Tubuhmu melakukan ini untuk mengeluarkan dan membersihkan benda asing yang berada di dalam tubuhmu, sehingga merangsang terjadinya refleks batuk. Benda asing itu kita sebut sebagai droplet, cipratan liur dari hidung atau mulut saat bersin, batuk, dan berbicara. Nah, droplet ini mengandung virus atau bakteri yang dapat menularkan penyakit kepada orang lain. Maka, oleh sebab itu kalian perlu menerapkan etika-etika benar saat sedang batuk. Pertama-tama, janganlah batuk dengan berkepalan tangan. Jangan juga batuk tanpa ditutup dengan apapun. Etika batuk yang perlu kalian terapkan adalah: 1. Gunakan masker. 2. Tutup mulut dan hidung dengan lengan atas bagian dalam. 3. Tutup mulut dan hidung dengan tisu. 4. Jangan lupa membuangnya di tempat sampah. 5. Cuci tangan dengan sabun dan air mengalir. Dengan melakukan etika batuk yang benar, kalian dapat membantu mengendalikan infeksi di sekitar. Sekian dan terima kasih.